Minecraft Pocket Edition'da ev yapımını göstereceğim. Küçük bir ev yapımı olacak arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'umuzu açıyoruz. Arkadaşlar daha fazla video gelecek. Yani az video çekin. Arkadaşlar ben bunu şeyde yapacağım. Arkadaşlar evet arkadaşlar evimiz nasıl olsun? 2+1 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 arkadaşlar. Arkadaşlar siz kendiniz bilin. Buraya da 10 tane çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi bunu 10 hizasına getirelim. Arkadaşlar online kapta bu güzel. Bu videomu attıktan sonra o gelecek. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda çok önemli bir şey söyleyeceğim. Sakın video kapatıp gitmeyin. Yani acayip önemli bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar 4 yok yapacağım. 1, 2, bu kadar mı? Bir dakika. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar şöyle diziyoruz. Evet arkadaşlar bunu bitiriyoruz. Arkadaşlar evin içini ben yapmayacağım. Siz nasıl yaparsınız yaparsınız. Ben sadece evin güzelliğini göstereceğim size. Şöyle arkadaşlar yapıyoruz. Şimdi çok güzel. Of ya çok uzun sürüyor arkadaşlar. Yani evin değeri arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi arkadaşlar buraya bitirdiniz. Şimdi arkadaşlar diamond'ımızı elimize alıyoruz. Şimdi bunun bir yarısında diamond'la arkadaşlar bu hep fakirli ve yani zenginle fakir oldu arkadaşlar. Yani bildiğimiz nasıl desem bir aynı şehir gibi. Arkadaşlar Minecraft Edition'un daha fazlası gelecek. Tabi o da like'larınızı bağlı. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşım var adı Senasun. Onun da eğlence grubu var. Onun arkadaşlar abone olun. Arkadaşlar çok güzel şeyler çekiyor. Arkadaşlar onun numara. Ona abone olmanızı diliyorum. Arkadaşlar şuraya tamamladığınızda bitecektir. Bir de bahçe kuracağız arkadaşlar. Bahçe diğerlerinden daha farklı olacak. Onu göstereceğim. Arkadaşlar şöyle ikili kapı koyuyorum. İlk arkadaşlar böyle. Evin içine girdiğimizde arkadaşlar
arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şuralar ayrı bir ışık. Bir de şimdi arkadaşlar size en tavsiye bakın arkadaşlar bunu kimse yapmaz. Arkadaşlar buraların hepsini full bunlarla kaplayın. Tamam mı arkadaşlar? Full bunlarla kapladıktan sonra arkadaşlar eviniz çok güzel arkadaşlar. Ben her zaman yapıyorum. Onu yapın. Sonra arkadaşlar bittiğinde de gelin şöyle. Bir şey unuttum arkadaşlar. Evimizin olmazsa olmazı nedir? Tamir arkadaşlar. Çok basit bir şey. Çok basit arkadaşlar. Tabii ki de şömine. Arkadaşlar şömineyi o kadar da güzel yapmamış olabilirim. Kusuruma bakmayın yani arkadaşlar. İlk defa şömine yapıyorum. Yani arkadaşlar yani yorumlara koyayım yazmayın. Arkadaşlar çünkü ilk defa yapıyorum yani nasıl olacağını arkadaşlar hiçbir fikrim yok. O yüzden arkadaşlar bildiğim gibi böyle olmalı. Şimdi elinize şey alıyorsunuz. Siz deyin. İnşallah. Yok bu laf kaplıyor. Oh mis gibi. Mis gibi şömineniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şömineli ev böyle. Niye söndü? Çünkü arkadaşlar hava var diye söndü. Yani onu aradı, orayı kapatınca olmayacak tabi. Arkadaşlar size diğer tavsiyem bakın. Bak şuraya kapatışı. Eliniz bir yere gideceksiniz kapanıyor. Oturmalı hem de. O kebap gibi. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde görüşürüz. Hoşçakalın.